Hello. My world, my dream sik lo maw, Sir Pu Thawng ka si. Tusun, ni 1 October, 2025, tlawngkai ni thum si. Tusun lam i thuthang, Kawlram thuthang tete le leitlun thuthang tete malte thlirnak kan rak nei ta ding. Kan thok ci pei. A hmaisabik ah Kawlram ah cun tuni October ni 1 ni ah Kawl ralkap cun Shan-ram saklam TNLA pawl i rak control duakmi Kyaukme khuapi kha tusun ah Kawl ralkap in an la thei sal timi malte kan zoh ding. Himi 1027 sitsinyi kan ti kan nukum 1027 sitsinyi lai i khimi yang kan ti pei, mahamik kan ti ding maw? Pawl i an lakmi kha si. A bik takin TNLA pawl in an rak control i, cucu kan nukum, tu tikcu kan ti pei cu tu kum khat a si i, kum khat a rei tikah acozah nih, cozah ralkap pawl in an la sal ti si si. Cucu Kawl ralkap acozah kha an sung reprep i kan nukum lam kha cu an sung reprep i, cuticun zianghman cang man loin dothlengtu lam khan khuakhat hnu khuakhat an lak i, myo 90 lai kha an rak la thei. Cumi sung ihsin Kawl ralkap kha nuam tete in a tim a tuah sal i, counter attack kan ti pei cu, thusit, tanpia thusit kha a va tuah sal i, tu kha a khuahra, a khua 11nak si. Khuapi maw an la kir sal thei. Hi Kyaukme hi khuahranak kan ti pei cu. Kha kha si i, kan nungnai ah khan Nawngchu, a thlang i Nawngchu kha an la zo maw? Nawngchu an lak ṭheh nitin an so, an so i, cutin Kyaukme kha tusun ah an rak lami si. Thlakhat an rei kan ti pei cu, Nawngchu le himi Kyaukme karlak ah thlakhat a rei. Cucu si i, Palawng le acozah ralkap hi tonawknak remthu rel i tonawknak Tuluk ram ah tla kan nungnai ah an rak nei nain an rak remcang lo. Acozah lam ihsin Palawng pawl kha nanmai umnak Namsam lam ah Palawng Kupai Uchuk Khunya timi myone pathum hrawng ummi cumi ah khan rak kir sal uh. A dang nan lakmi pawl Kyaukpe, Nawngchu ti pawl, Kyaukme ti vek, Kukkhaing ti vek, cun khinah Mukuk Mumik ti vek pawl kha acozah hnenah rak ap sal uh ti kha a ti. Cucu Palawng pawl in an duh lo. An duh lo i, an ṭang ve kan ti pei cu. Kan do ding an ti ve. I cutin rem thu kha rel thei loin do aw kha si. Cuih si cun Nawngchu kha an sung ral i tu kha a khuahnihnak Kyaukme kan ti. A rei hlan ah cun Tipaw si. Tipaw sak ah Laisu um i Laisu cu cozah kut sung a thleng zo tikah Tipaw kha cu har tuk lo an la ding. Cule hi lamah khinah Mukuk le Mumik kha an la leh ding kha si, acozah lam in. Kha kha si, Palawng pawl hmakhua hi ruah tikah mithiam pawl in an ruah dan ah an duh am vivo si le cu a hlan i an neih ciami Namsam lam, Namkham Namsam lam tla kha acozah nih a lak thluh men ding i hramlak ah hi pawl hi a dawi hlo men thei ti tiang khan an rak ruat rero tu fang ah hin. Cuti an ti tikah Palawng timi hi ziangmi si timi kha kanmah Chinmi sung si a thei lomi tla kan um men ding. Palawng timi hi Shan phun khat an si. Shan miphun sung ihsin ci khat an si. I Palawng hi an tam ve zet kan ti ding nain cuti em em in mi tam ciamco cu an si lo i amah Shan ram sungah cun a ting 2 hrawng cu an um dingah zum a si. Ting 2, ting 3 a tam bik an si ding. Kha hrawng kha si lu uzi kha. Cule Namsam ti vek pawl kha an khua hlan i an khua, anmah sawbua pawl i khua ti an timi si. Cule Palawng ah hin keimah khinah lam Phakan lamah Lunglai in ka feh lai ah Palawng pawl rualpi ka nei i Palawng pawl thawn hna kan ṭuan tlang dah i mi kom nuam zet cu an si. Kanmah Laimi vek thotho, Juta ve tak kha an si i a ci hnih in an thlen ve i cucu ci khat cu anmah cun Sui Palawng le Ngui Palawng an ti aw i Sui Palawng pawl khan Ngui Palawng pawl kha malte an nautat deh sawng ti vek hrawng khi si. A cuti khan anmah sungah khan Sui Palawng le Ngui Palawng kha rak um. Cucu an background um dan, Shan myo nwe su sung ihsin myo nwe su pakhat an si timi kha a tlangpi kan theih a ṭha. Cun khua hlan ah Palawng le Nakain ti kha an um dah ko nain cuti em em in thazaang an cak lo. Thazaang an cak lo ih tuhnu kum, a cem zomi kum 10 hrawng ah khan KIA in a sawmdawl kan ti pei, Palawng hi. A bik takin TNLA kan ti maw? TNLA le Nakain pawl hi. Khinah KIA, KIO, KIA in fanau vekin a muisai, tindan a pek ih, uniform a pek ih, ralthuam a pek. Cutin an rak ding ih, himi Kawlram buai hlan kan ti pei, himi 2021 buai hlan tiang kha Palawng pawl ih uniform kha zoh uhla, KIA pawl ih uniform vek si. An lukhum tla khi, khi vek deuh khi si cu. Sitbu pawl ih lukhum vek khi si, KIA vek si. Asinain himi 2027, himi 2027 sitsinyi ihsin thokin, khi lam ihsin, Tuluk lam ihsin, Kukan, Wa ti vek pawl lak ihsin support kha an rak ngah thok ih, cuih si cun a pu KIA kha a rinsan nawn lo ih an uniform tla kha Kukan uniform vek khin an thleng aw ṭheh. Cutin Kukan le Wa pawl hnen, Tuluk pawl hnen ihsin direct support kha an rak ngah ih a pu KIA kha ziang a rel nawn lo ih khati khan a um. Cuticun nehnak kha a vun lak, a vun lak ih AA an tel, MNDAA an tel, AA Rakhine, MNDAA Kukan, cule anmah Palawng hi pathum hi Myopai Mahamik kan ti ṭheumi kha an si. Myo tungkawng kan ti kha si maw? An dungah Wa a um ih, cu lawng hman si loin, khai Shan Myo ah khan himi ciaphian timi online game ih mibumnak kha nasa tukin Tuluk ram sungah an rak bum ruangah Tuluk acozah in cumi ciaphian lungngan kha a va ṭhiatbal ding tikah khan Kawl ralkap acozah kha a hmang ih san a tlai lo vekin a lang ruangah hitawk ih proxy ih a hlan ih a ret ciami Kukan, Palawng, AA pawl kha a rak hmang ih khati khan 2027 sitsinyi kha an thokmi si. Ziangkim Wa paltlang in Tuluk in a bawm. Hriamhrei, cerek, ralthuam, hnipuan, ei in, si le vai ziangkim. Cutin kan theih vekin kan nukum kha nasa tukin an cak ciamco ih, hinah Pyin Oo Lwin Mui tiang kha la thei ding vek dinhmun kha an si cu maw? Sinan Nawngsu an thlen ciah khan Tuluk acozah in tawk seh a ti. Khatin a rak khammi si. Cule a rei hlanah kan nukum ah khan Kukan pawl hnen ihsin Lasu kha acozah hnenah a pekter sal ih, kha kha a hnok zet, himi thil um dan hi. Tu kha Palawng hrang lawng kha Palawng thu kha kan rel a si ruangah Palawng ah khan kan kir sal ding ih, cuticun Palawng pawl kha a pu KIO kha, KIA kha ziang a siar nawn lo, kan hmuh vek, online vek kan hmuh vek khan KIA ralkap pawl tla kha an thawi men cu, an vel, an thawi, an sil, an tawka, an sil, an beng. Khati khan a pu KIA kha ziang rel loin nasa tukin khimi Kutkhain kiangkap hrawng ah khan a va tuah ciamco tikah KIA kha zianghman cang thei lo. A cang thei lo tikah a tuah duh lo tla cu a si ding ih, khati khan a ngaidam kan ti ding maw, a zoh men. Asinain tu vek ah khan TNLA kha zohman a bawmtu um nawn lo. MNDAA Kukan pawl in an bawm nawn lo. AA Rakhine pawl in an bawm nawn lo. Thungai thlak in. Anmah bawmtu cu hitawk ih a ngia dih ta ih Kawl PDF pawl lawng si. Cutikah khan a hlan vekin a cak thei nawn lo. Cule Tuluk acozah hnen ihsin, Wa acozah hnen, Wa pawl hnen ihsin khan zianghman support kha a ra nawn lo tikah ralthuam si le vai ei in ziangkim kha a tlasam vivo kha cuticun a sung vivonak kha si. Curuangah Palawng hi kan theih tlangpi dingah cun Shan Myo Nwe Su sung ihsi Myo Nwe Su pakhat an si ih, khinah Laphet, Lakphak, kung cing ih khua sami miphun an si, mizuta zet an si ih, amah lawngte atu ahcun pungsan dang zetin an rak suak ve ih, cuticun khua tampi kha, khua 10 lai kha an rak la thei ih, asinain tuah pakhat hnu pakhat an sung sal vivo ih, tuah Nawngchu an sung, Ceume an sung, a rei hlanah Tipaw an sung ding, Mukung Mumek an la sal ding, khati khan a sak lamah Kutkhai pawl kha a cem vivo ding kha si ko. Cucu Ceume thu kan rel phah in Palawng pawl ih thu kha theih konak ah kan rel duhmi cu a si cu. Cun a pahnihnak ah thuthang tete hun rel tak ahcun Chin ram thu hi rel phah ṭheu kha ṭul ih Chin ram ah ziangmi thuthang a um timi kha kan hawl tikah thuthang pipa zianghman a um lo. Ih khinah Paletwa ah khan ralkap in bom a thlak ih, cucu AA pawl tampi an thi ti vek hrawng kha a si ko. Culo cu a sak lamah Mindat, Matupi, Kanpetlet pawl kha bom a thlak ti ngai kha um hrih lo tu zarh sungah cun, cuti cu a si ih, Kawl ralkap nih le Chin ram ah khan rungso in thusik ngaingai kha a sin hrih lo tikah tufang ahcun Chin ram cu a dai vek ah a cang. Cu si ih, party le Chin party le party dangdang pawl cun Chin ram ah hrilawknak lut dingin a dik ah cu Chin Pitit party le Chiang Khai party khan si ko. Culo party dang kha cu Chin ram ah kan thei tuk lo. Tasang hi a um ta an um men ding nain cumi pahnih hi a thupi bik ih zuam aw ding cu an si. Cumi kha timtuah rero tla cu an si ih, thlanglam Laitlang khuali Paletwa, Kanpetlet, Mindat, Matupi kha cu hrilawknak tuah thei nawn lo ding kha si. Saklam khua nga lawng, Thantlang, Halkha, Falam, Tedim, Tonzang khami lawng si. Cucu a ziang bang pei maw hi boruak cu cutin a um ih, hi kahdo a nak ngaingai kha a um lo. Ih cucu Chin ram umdan cu si. Cu si ih, amah lawngte online lam kan hun zoh tikah online parah cun ziang online li cawng ṭaih khai yi kan ti men pei cu online ih do awknak cu a um phah rero cu a bang ih, amah khinah Falam CNDF pawl in Falam peng ah kan tlung sal ding, Falam peng cu kanmah ta si kan la sal ding timi kha online lawngah kha an do in a lang. Online do awknak lawng a um thlang. Mipi in amah the ground ahcun, on the ground ahcun CNF le amah nekhan milai pawl khan hmun le ram kha an la zo ti kha cu a fiang. Amah CNDF ralkap kha cun Falam ram sungah a lut thei hrih lo. A lut cu a tum lai maw ka thei lo ih, an lut thei hrih lo cu a si. Ih, cumi lakah Ngawn pawl thu hi rel hlawh a um ringring ih. Ngawn pawl thu hi rel hlawh a um ringring ih. Ngawn hi an sik un sa zet hmang e ka ti rero ih. Ziang si Ngawn thu cu nan rel pai ringring ka ti ṭheu ih. Ngawn CDF pawl in Ngawn ram ah ket an ong. Ket an nei ve ta kan ti pei cu. Inn ah Zawngkong hrawngah, cule Mualkak hrawngah, cule Thawi hrawngah si pei cu. Cucu a kan vun soisel ciamco. Ziang si soiselnak ding um ih anmah nih a ram cu an kut sungah um ih an duh le ket cu an tuah pei cu. Kha cu a zozo khat cu kan tuah, a hlan ih umtu pawl kha an tuah ve ko si. Curuangah Ngawn pawl ih ket an tuahmi kha cuti tukin thinlung na ciamco ih feeling ding kha a si lo. Tin kei cun ka ruat men ih. A himi a buai hlanah Zawngkong ah khan CNDF in ket a tuah cia zomi si, Zawngkong ah ket an nei. Cucu tu ah CNDF nawn lo ih CDF Ngawn pawl in ket cu an rak tuah cu a si mai ih. Cuti cu si. A rei hlanah Kawl ralkap ih a nor ding ih an tlan lo lala le cu, cucu si ko ih. Kawl ralkap cu Chin ram cu hiti pin cu a ret lo ding cu. A man tikah cu a ra lai ding cu. A ra tengteng nih ra lo um thei lo. Kha kha si. Ngawn pawl hi kan lar ko e, Ngawn thu hi rel hlawh in a um ringring. Cu keimah hi Ngawn pa ka si. Keimah man in cuti ciamco ka rel paih lo ih, nannih Ngawn thu hi nan rak rel paih zet ih ziang ti si maw ka thei lo. Kei cu ka hmu men ko. Amah on the ground ah anmah in an neh tikah cu an duh le cu ket cu an phuan pei cu. Zo nih cu kan kham thei ding cu cu. Ket kan phuan duh lo, phuanter duh lo si le cu anmah kha va sim ih, hinah ket phuan duh, phuan hlah uh ti khin khuanu khuapa pawl khan tuah ti simter ding si ko cu. Cumi cu an sim thei pei maw? An sim thei, an lungkim le cu tuah lo ding kha si men. Cucu a si. A ziang hi na lam te, a ziang mi pian ah te, corona te, khi na saklam Mandalay saklam tla cu ket tung le seng in an um feh hnik uh. Motor zin tang in feh hnik uh. Nan mangbang ṭheh ding. PDF ket hi siar cawk lo a za tel in a um. Paisa an khon rero. Tunai keimah ka tawng motor thawn paisa pek cawk khal an si lo. Meithal thawn motor parah an so. Tongkam mawi zet cun, hlu kan khan an ti nain meithal thawn so cu pek lo le cun kap ding cu kha vek kha kan si. Khoi kip ah kha khan si. Chin ram lawng si lo. Ngawn ram lawng si lo. An lalnak poah cu zo poah kha hriamkai pawl cun ket an tuah i paisa an khon si ko. Cucu mipi in tuar rero si ko. Cumi duh lo le cu anmah um lo dingin tuah ding kha si men. Cucu a ngia di ta tla khi zo la a rapthlak tuk. A mak taktak si, paisa an khonmi hi. Ka lo sim ding, tunai ah hmun khat ah khual ka tlawng i, a khua le ram cu ka rel lo ding i. Cumi karlak ah khan paisa an khon ṭheu so khaw tiah rualpi nih sim cia. Curuangah paisa kha a nawi kha rak keng aw an ti. Nawi kha keng cio a ti. Ok, cuti si maw ka ti. Ka angki car ah hin 10,000, 1,000 ca lawnglawng 10 khi ka ret cia. Veikhat ka pek le 1,000, 1,000 ka pek tung. Cucu in sim bek khan ka rak tong ngaingai. Hmun khat a run thlen tikah peng khat hrawng a hlat kha hitipin an ding i, phuai khat an so, cule pi 10 hrawng kan feh motor kha, phuai khat an so lala motor sungah pi 10 hrawng kan feh, phuai khat an so lala i, 1,000, 1,000 ka pek i, ka 10,000, 10,000 ka retmi kha a cem. I pek lo ngai le cang thei si lo. An mitmen dan kha kan pek lo si le cu kutthlak mai khan tum cu. Cutikah, e khai hi cu a cang ding ngun lo ka ti. A ṭhat cu an ṭha ve zet. 10,000 ca ka lak i anmai hnenah a nawi ka thleng. Kha a nawi in thleng sak uh. 10,000 ca pi cu ka lo pek thei lo ding. 1,000, 1,000 in ka lo pek ding. 10,000 ca in thleng sak uh ka ti. Ṭha tein thleng sak. Cumi 10,000 kha a cem i, a cem lala kan ti pei cu. A minung khan an cem hrih lo cu. Paisa khontu kha tam tuk an ding lai. Hmaiah. Cu 10,000 ca pakhat ka lak lala i ka thleng lala. 10,000. Cumi 10,000 a cem ciah. An dinnak kan lan thei fang si. Nai 2 lai a rei. Mipi an zonzai tuk. A pe thei lo an tam. Vei nga tiang hrawng cu an pe thei tlangpi i a cem tiang zohman pe thei lo. A cem tiang pe thei hi keimah le minung pahnih thum lawng kan si. Kan zuam hramhram kan ti bawk. Kei tla a pe thei ka si cuang lo i theihnak ah rengreng ka ti, ka tuahmi si. 30,000 ka cem. Nan theih dingah. Cucu tawhlanzi kan timi cu si. Ziang hrangah an hmang ti cu kan thei ve lo, an ṭul si pei cu kan ti men hi. Cu vek thotho in tu ah Laitlang ah kan so ding i, khinah Tio tiang ket ziang hmuzat a um. Falam lam khal Wibula zin in so awla ket ziang hmuzat a um. Siar cawk lo um. Cu vek thotho Ngawn ram ah tu ah Ngawn CDF pawl in ket an ong ve. Cumi cu ziang si kan complain ciamco. Complain hlah uh, kha vek kha. Mi sik hna si. An um sung cu ket cu an ong ve pei cu. Ziang an pi mah lam ah hman siar cawk lo ket an um si. Curuangah Ngawn ram cungcang kha khatin nan ti ringring i, kei ka zoh ringring i, keimah hi Ngawn pacang ka si cu. Zianghman ṭong duh lo, ka zoh men. Ti kha, Ngawn ram umdan te kha malte, sigun sa tuk hlah uh ka lo ti duhnak kan te. Amah tikcu kim tikah thil cu a feh vek ten a feh ve mai ding. Kawlram kha zo i kut sungah Pathian in a ret ding timi kha Pathian in program a nei cia. Kannih cu tui kan cangvai rero mi cu khami sung ihsin khi ziang kan ti pei, rak tel duak fang kan si. Pathian in amah program a nei cia. Hitin, hitin, hitin a um ding. A nei cia. Cumi kha zohman in kan pelh sawt thei lo ding ti kha, thei mai sehla timi kha, Ngawn ram i khi paisa khon thu, paisa an khon le khon lo te cu ka thei lo i, ket an von tuah khan kan hnak doh ciamco cu, kan hnak doh ciamco i, ziang Ngawn mi hi in hmuhsuam cem a si ti tla hi a caan caan ruah pang awl te, ruah ka duh lo nan ruah pang awl te pan te ti kha vek kha. Curuangah miphun zong khan thil hi ti tuk lo sehla a ṭha. Anmah an Ngawn ram an control thei sung cu ket an tuah pei, an control thei nawn lo le cu an tuah nawn lo pei. Cu vial kha si ko. Cumi kha kannih in ke online lam ihsin nasa tukin relsiat ciamco ti vek tla kha a mawi lo man tete. Cule relsiattu hrekkhat hi Ngawn mi tla kan si cu. Kanmah Ngawn le Ngawn tla hi, Ngawn hi mi aa tak cu kan si. Ngawn hi midang pawl nih mi aa nan si in timi hi kan mawh lonak um. Kanmah lamah tla nasa tukin kan vui phan aw ciamco men ih mi lakah mi in an ṭong hlanah kanmah lamah hman kan vui phan aw ciamco rero men ih khavek tla kha a ningzah thlak pan tete. Kannih Ngawn pacang hrekkhat pawl hrangah cun a ningzah thlak he a tel tla kan tel duh lo pan te. Cucu si, khavek pawl kha thinlung ah khan ret sang tuk hlah uh. Amah tikcu kim tikah tikcu kim, Pathian rairel vek a feh mai ding. Khakha Kawlram lam ih ka hmuh tonmi ket umdan le zianglo umdan pawl si. Cozah ralkap ket ahcun tui a ngia di ta lam ih ka fehnak lam ahcun cozah ralkap ahcun paisa an khon lo pi, zohman in paisa kan pe lo pi. Amah motorcycle pawl in an feh ih, zitan bu maw an pek ih, kuanza maw an pek ih, cu vial si. Ralkap pawl in motor parah an kai in paisa an khon lo pi. Kanmah mipi dothlentu pawl si maw? Motor parah meithal thawn ti nasa tukin kan so ciamco ih, khatipin paisa kan khon cu a mawi lo zet si kha kha. Timi kha theihkaunak ah ka run rel duh si cu. Ok, cucun tuah ramsung thu thotho, election thu malte kan lut lai ding ih, election hi a nai vivo ih, atu sun lam ihsin thok khan mah le zat kuat cio ah machine kha a zoh theih a si zo, kan sung, kanmah innsungsang kha mi ṭum ah machine ah kan tel maw tel lo timi kha, ram a dainak pan tete a dainak ih um pawl hrangah machine kha zat-kuat commission zung ti vek ah zoh theih a si, anmah a tarnak um cutawk ah khan kan hmin le machine kha zoh ding a si. Cumi kha a tel lo a si le pungsan tung timi kha khimi UEC zung ah khan va lak ih siauh sal ding a si. Kha pawl kha tuni ah hin an rel thok, an tar thok zo timi kha theihtan dingah a thupi ih. Cule election thu hi hitin kan zoh ding. Election hi free and fair a si maw si lo timi kha tahfung pathum ih an zoh ṭheu. Tahfung pathum an zoh ih a pakhatnak ah pre-election an ti. Election hlan ih boruak kha khan zoh. Cun a pahnihnak ah post-election an ti. Election hnu ih machine an siar dan, a ṭi an piuh dan pawl kha zoh ding. Cule a pathumnak cu amah election laifang thil um dan kha, khami pathum kha thlir ṭheu ti si. Free and fair election a si maw si lo timi kha cumi pathum kha thlir in tahfung ih hman a ti a si. Cutikah a hmaisabik ahcun himi pre-election ah hin, election hlan boruak ah hin ziangtin si, commission lam in free and fair dingin an tuah timi kha si. Cumi lakah mitui kan relmi machine a kim le kim lo kha check uh timi kha number pakhat ah a telmi si. Number one ah a telmi si. Curuangah free and fair a si maw si lo ding timi tahfung in kan zoh a si le cu tuiṭum ih an tuah tummi Election Commission ih hnaṭuan dan kan zoh a si ahcun free and fair a si dingin tuah step khatnak ah machine kha an suah ih cumi machine kha nanmah inthawngsu sin thawn va check uhla check tengteng uh, tu tla tlang an au rero zat-kuat sungah tlang an au rero ih check tengteng uhla nan kim lo, a hrelh pang a um a si le pungsan tung timi kha nan lak ding ih nan phih sal ding a chingmi in. Cutikah neta a veihnihnak an run tar suah tikah khan khatawkah nan hmin kha a rung lang leh ding ti si. Cule min a hlei, minung a thi zo ih a tel ti vek pawl a um nan hmuh a si le khami kha pungsan li timi a um ih cumi pungsan li thawn nan kan kuat ding a ti. Cumi kha UEC in commission in tuah hin thu ṭha ten a suah ih himi hi free and fair nak dingah a step khatnak ih a ṭulmi procedure a si. Curuangah an tuah ṭha tiah tuni ah khan mithiam pawl in an tungtanmi si. A rei hlanah tawkfang November thla cem lamah cun ramdang ihsin observer pawl kha, thlirtu, zohtu pawl kha ramdang ihsin an ra lut thlang ding. Tu hi an siauh rero si. Cumi tadin ṭhan ah sin cumi pa kha Kawlram ah election thlir dingah khan kan thlah ding timi kha tu hi tadin ṭhan ah pawl in Kawlram ah khan an siauh rero. Cumi kha an sihsit ding ih cumi kha khunpiu ding si. November thla cem lam ah cun an thleng thlang ding khami zohkhentu pawl kan ti pei cu ramdang ih observer pawl kha. Cu si ih a step khatnak free and fair hrang ih a ṭulmi mecin kha tu ah khan ṭha ten an rak cinya ih zoh tengteng uh, inn khat pakhat tal in zoh uhla nan kim na kim lo sin ṭha ten pek uh ti kha si. Khami kan zoh lo a si le cu kan maimawh a si thlang. Kan zoh lo ih me thlak ni ah kan hmin a tel lo a si le cu zianghman kan vuivai thei nawn lo ding. Khami kha theih a ṭul. Curuangah tu ah hin ni 15 tiang an ti bang, ni 15 tu October ni 15 tiang kha an tar ding ih cumi sung ihsin kan kuat form ṭin duh pawl kha ṭin sal ding ih cumi kha an tuah bet ding ih November ah khan thlacem ah khan veikhat an tar lala ding. Cutawk ah khan kan hmin pawl kha a tel ding ti kha si. Cumi kha me petu ding pawl in kan theih a thupi. Curuangah ziangtin me thlaknak, me thlak cu tu kum cu kan ti cia vekin machine thawn hitin a hmet in hmet ding a si. Pepa an hmang nawn lo ding, cahnah an hmang nawn lo ding. Cu si ih, khati vek kha ziangtin a si ding ti pawl tla kha simfiangnak kha tampi a um phahphah zo ih a um rero lai ding. Cule vote kha ziangtin an siar, vote siar ni ah party pawl in a kiang rori ah an zoh ve ding. Cule ramdang observer pawl tla in vote siarnak hmun pawl ah an zoh thei ding. Khami kha an tuah ding dan cu si. Curuangah tuah a step khatnak lawng kan thleng hrih ih a step hnihnak ah ziangtin election kha an tuah ding. Me thlak ni ah ziangtin a si ding. Cun election hnuah vote an siar tikah ziangtin a si ding ti pawl kha a step pahnihnak, pathumnak ti kan zoh ding. Cule tukum cu PR sanit ti vek tla kha a rawi cece tikah kan feh ding dan kha sik vun sam zet si timi kha pacang, kei pacang ka si, kei nucang ka si, patling pakhat, nutling pakhat ka si titu cun himi hi sik vun sa ding a si. Himi ka sik vun sa ding, ka sa lo timi kha cu a ṭha lo. Kan sik vun sa dingmi si timi kha election thu ah malte hon tel duak ka duh. Cunin ramleng ah malte kan lut ding ih ramleng ah hin UNO hi kan zoh ta ding. UNO meeting a vei 80nak UNO meeting hi an ṭheh fai ih mizan lamah thusung phiat ngaingai, thusuah upadi rori thusung phiat ngaingai hi an nei mumal lo. Tutum ih UNO ih a hawt bik cu Israel le Gaza kha si. Israel in Gaza kha a rawt mi kha leitlun ram 140 ti vek pawl in an kan kuat ih, cule Palestine kha ram pakhat sinak recognize kan ti pei cu theihpi pompinak ti vek kha leitlun ih rampi cang kan ti vek, England ti vek, France ti vek, Spain ti vek, Germany ti vek pawl khan kan pompi si ti vek pawl khan au cece. Cu kha, khami kha tutum ah a hawt bik cu si ko. Ih, amah lawngte American kha cun a dan kel vek ten a kan kuat. American khan a kan kuat. A kan kuattu kha me an vun thlak tikah, vote an thlak tikah, a kan kuattu kha ram 12 hrawng an um. Cun ram 141 in an ṭhokhat. Palestine ram kha maw? Kha si, ziangti vekin an feh vivo ding ti kha, tu ah hin US Tamra Trump, Pu Trump khan a chet 20 kan ti pei cu, a chet 20 a telmi thu kha a suahpi ih, himi Israel le Hamas daihnak dingah cumi a chet 20 kha pakhat hnu pakhat hitin a ngan ih, khami kha hitin nan tuah ding. Himi hi tuah ka lo ṭinpi a si. Himi nan lungkim a si ahcun nan pahnih in tuah remnak nai 72 sungah, nazi 72 sungah kahcolhnak cu a um hngal ding ti kha si ih, cumi kha Israel vuancichuk Benjamin Netanyahu cun, "Kei cu ka pompi si, ka ṭhokhat," a vun ti ih, asinain lehlam Hamas pawl khan zianghman thu kha ṭaizawng in official in an theiter hrih lo. A titi thu leng men ahcun Hamas pawl in an letkhan lo ding timi kha tusun ah Hamas ayasi pakhat in ṭaizawng cu si rih lo kan te ti a relmi kha a um ih, Himi Pu Trump ih a ṭinpiakmi a chet 20 kha Hamas pawl in an pom thei lo ding ti kha si. Cutikah khami Hamas pawl in an pom thei lo a si le Pu Trump cun ziang a ti ti le cu Israel in a duh tawkin Hamas kha cil hai seh, zianghman ka lo theihpi nawn lo ding a ti ve tuk. Cumi dingah ni 4 lawng ka lo hngak ding a ti. Tuni ihsin thok kan ti pei cu, tuni ihsin thok hi October ni 4 ah thu nan theihter ding, a cawng in pian ding. Himi ka thusuahpimi hi nan pom maw pom lo? Nan pom lo khal a si le ni 4 ah, nan pom khal a si le ni 4 hlanah in theihter uh. Ni 4 lawng tikcu nan ngah ding. Nan pom lo a si ahcun Hamas cu leitlun ah nan har thlang ding ti kha si. Cutikah khami kha Benjamin Netanyahu cu a rak fim ve tikah Pu Trump ih a thinheng ding a duh lo tikah, "Kei cu ka pompi si," a ti hngal men cu. "Kei cu ka pompi si. Hamas pawl an pom ahcun kahcolhnak cu kan tuah mai ding," ti kha si. Sinain khami sungih a chet tete kha an zoh tikah, tahṭhimnak ah tuih dazakan kan ti, minung an kaihmi kha 40 hrawng kha tang lai cu an thlah hrih lomi, minung 250 an kaihmi sungah tampi cu an thi zo pante. Sinain a nung lai ding ih an ṭuatmi kha 40 hrawng an tang lai. Khami kha chetchin nan thah ding ti si. Khami kha tel cu. Khami kha Hamas pawl in an thlah duh lo ding ti kha an zummi si. Cuti hrawng kha si tikah khan Hamas in a ṭang ih Pu Trump ih a pekmi thu a chet 20 kha a lekkhat duh lo si le cu Israel khan Gaza Strip kha, Gaza kanmyang kha hitin a rawt fai lawlaw ding ih, minung kha a rawt fai lawlaw ding ih, a rawt fai ti tikah khatawk ah khan Palestine pawl kha that thluh ding tinak cu si lo ve. A rawt fai ding ih, khua kha a thar in an din ding. Building, housing building pawl kha a thar in an tuah ding. Airport ti vek, cule sikan ti vek, tlawng inn ti vek, sizung ti vek kha, hiti vek kanmah mi pangai ih umnak ding khua khan ṭha zetin an tuah ding ih, cutawkah khai Hamas pawl a si lo le, Hamas pawl cu tel lo ve, khaitawk ih Palestine pawl kha an umter sal ding. Cule Ochuyi kha anmah nih Israel nih ṭavuan an lak ding. Cutin mi pangai ah khan an ding thei ding. Nauta tlawng an kai thei ding. Kanmah vekin mi pangai an cang ding pate maw? Terrorist ti vek kha um nawn lo ding kha a duhmi si. Cutin a tuah ding. Khami kha Pu Trump khal ih a tummi si. Cucu Hamas in a lekkhan le khan lo par a ṭhum aw. UNO cun zianghman a ti thei ngai lo ih, minung ram 141 in an ṭhokhan nain zianghman man a nei cuang lo. Khi a takah zohman in Israel khinah Palestine ram ah feh in ral an dopi paih taktak lo. Cule Palestine pawl kha kan zaangfah an ti nain an ram ah hruai in zohman in an kilkhawi paih taktak lo. Cucu UNO ih umdan cu si. Himi thu ah malte hun rel kau deuh sehla, kannih Chinmi cu kan zaten Khrihfa kan si, Khristian kan si tikah, Khristian kan Bible sungih, kan Holy Bible sungih a bik takin, Bible hlun sungih kan hmuh vek a si ahcun, khatawk ram kha khi ni khatkhat ahcun Israel in a lak ṭheh lai ding ti hrawng kha si, profet pawl ih thurelmi pawl kan zoh tikah. Kha kha si tikah kannih hrangah cun thuthar zet ciamco cu a si lo ih, thil kha a rung um vivo dingmi cu a si ko ti kha kan thei thluh tlangpi ko. Asinain leitlun ah Khrihfa ve lo pawl in an rak thei lo ih, khitikin amah ten thil a rung cang rero ah an ruat men ih, a taktak sawn cu Pathian program sungah thil ziangkim a um reromi kha si sawn kha a si. Cutikah lehlam ah cun minung ve ciocio an si tikah Palestine pawl cu zaangfah cu an um pante maw? Asinain anih kha zaangfah ti tikah hiti mi pangai kanmah vek ih lo thlo hnaṭuan ih ṭhate um pawl cu mi ṭha pawl cu zaangfah an um pante. Asinain anih hrekkhat khi khavek an si lo cu. An pian ihsin thokin Israel do ding khin an piang zo cu. Khavek kha an si tikah, an buai ngaingai. Cucu si, keimah ih zumnak men ahcun Pu Trump ih a timi a chet 20 kha Hamas pawl in an duh ding ka zum lem lo. Cutikah khami an duh lo le cu Israel le US hrangah khan ṭongphuah lam ding kha ṭha zet a rung um kei. Cuticun Pu Trump ih a hlan ih a plan phi sakhan mawi zet ah kan tuah ding himi Gaza kan miang kha cu a timi kha khatin a tak ah a rung cang sawn ding a bang ih tu khal a roadmap a suaimi tampi a um ih khatawk ah khan khua hi vekin kan din ding, hitin hitawk ah airport um ding ih hitawk ah pinlainet sikkan ti vek a um ding ih cutin khuamawi zet kan tuah ding timi tla kha tu ah khan blueprint kan ti khami tla kha a rak nei zo kha si. Kha kha Hamas pawl ih pom le pom lo thu ah a ṭhum aw ding kha si. Cucu an pom lo si cu Hamas pawl cu an har vivo ding ti hrawng kha si. Cule himi Middle East ah khan malte an buai deuhmi cu kan nung ah khan Qatar ih Hamas hotu pawl umnak kha Israel in bom a va thlak tikah kha kha Qatar ram hrang ih, Qatar ram ih a chukchia aana kha a va cucaw vek kha a ra bang ih kha kha an ngaih aw lo zet ih cuticun hitawk ih Saudi Arabia ti vek, hitawk ih Muslim ram 50 ti kan ti pei cu kha pawl khan tu ah khan Israel kha an zum nawn lo ih cutin anmahte ziang kan ti pei kham awknak ding, timtuahnak ding vek an tuah ih cutikah anmah Muslim ram sungah cun nuclear bomb neitu cu Pakistan a um ih cutikah tu hi Saudi Arabia le Pakistan kha sachuk an tuah ih ral a um le bawm a ding ti kha si. Khati hrawng khan ke an kar ve ih cule leitlun ih an theih vivomi pakhat cu himi Middle East ih buainak ruangah a tlanmi refugee raltlan pawl kha a tam sawn kha Europe ram ah khan an tlan lut ih England ti vek, France ti vek, Germany ti vek ah khan an tlan lut ciamco. Europe ram kan timi cu anih cu human right kan ti, lu a khunzi kha paksak zet ih thupiter zet ram an si tikah khami kha a khun kawng lakin Europe ram ah khan refugee in an tlan lut ciamco ih tu ah England tla cu mipum an tam tuk ih an buai si kha, tu san nitin san dan piah maw kha. Cule France tla cu thotho, Denmark lam tla, Spain lam tla cu thotho an si, Germany kha. Cutikah Muslim pawl kha Europe ah khan an pung an karh ciamco tikah Europe ih minung, Europe pawl cu inn khat ah fa kha pahnih khat te lawng an nei cu, anih Muslim pawl cu ṭazuan in nupi kha pali nei thei si. Pali nupi an nei tikah cun fa kha minung pakhat, mipa pakhat cun fa hi 30 lai nei cu. Khati khan an karhzai. Cucu leitlunpi ih an theih vivomi pakhat cu ziangah Muslim raltlan pawl hi leitlun ah Muslim ram, ram 54 a um ih cu pawl ah ziangah an tlan lo? Ziang ruangah Europe le US ti vek lawnglawng ah an tlan timi kha si tu ah an theih vivomi cu. Curuangah hi pawl hi mi ṭha lo an si. Raltlan phuahhlam in leitlunpi kha anmah nih hluanmu an tum si timi kha tu ah Europe lam pawl kha tu ah an ṭhangharh pante, tu ah an rak thei fang. An rak thei fang tikah a tlai zo cu. An amah Muslim a khat thluh zo. Tu ah sandan pia rero kan dawi sawh ding an ti. Ziangtin a tawp ding ti kha sim har ngai si tu hi. Cun US hmanh ah khan tu ah Pu Trump te ti vek tla hi rak kai lo bang si la. US New York khuapi rori hmanh ah bali tum zetzet sak an tum thlang cu. Cu human right aya cu sakter kha ṭul fawn cu. Khati vek hrawng kha si. Leitlunpi hi anmah nih uk ṭheh kha an tum tikah anmah ih Muslim ram ah raltlan in an tlan lut lo ih Muslim um lonak ram, Europe ram lawnglawng ah an tlan lut kha ziang ruangah a si timi kha tu ah leitlun mi pawl in an thei thawk ih tu ah curuangah ram tin ah himi duh lonak, Muslim duh lonak sandah an piah rero mi kha si timi kha tu ah khan kan hmu fiang rero. Si cun netabik ah, netabik ramleng thu ah US ram thu kan zoh. US ram kha tusun lam, mizan lam kan ti men pei. Congress meeting an tuah ih party pahnih kan ti pei cu, Democratic le Republican an tuah ih rampi budget feh ding dan kha an rel tikah party pahnih kha an lungkim tlang thei lo. A bik takin cema ih health care kan ti pei cu, Obama health care ti vek pawl cu le tampi phunphun kha vek a free mi bom ti vek hrawng kha tuah nawn lo ding in Republican lam khan an duh ih, cule Democratic lam khan tuah hrih ding an duh ih, cu vek hrawng hrangah khan budget kha a tla thei nawn lo, budget ziangtin kan thlak ding timi kha an lungkim thei lo tikah tu kha US acozahpi kha shutdown si. Shutdown ti cu acozah hnaṭuan pawl kha an cawl si mai. An cawl ding i ni ziat an cawl ding ti kha sim theih si lo. Kan nung kum 7 kan ti pei cu tui a cem zomi kum 7 ah khan hi vek kha veikhat um dah zo. Acozah pi kha a lepat thei nawn lo. Yandaya kha a lepat thei nawn lo i a cawl. Cutikah acozah hnaṭuan i a poimawh tuk lo cin kha hnaṭuan tampi an suah. Tuṭum khalah cuvek kha a um ding ti kha zum si. Kan nung ṭum i kum 7 lai an tuahmi ah cun ni 30 lai kha acozah hnaṭuan pawl kha hnaṭuan nei lo an cawl lawk. Cumi hnuah an lepat sal i a hrek cu an lut sal kha ti si. Tuṭum te hi ni ziat a rei pei maw ti kha cu sim theih a si lo, si lo i. US acozah pi rori kha a shutdown ta rih cu si. I an ram thil feh dan, an constitution um dan le an kaihhruai awk dan hi a cipciar in ka rak siar man hrih lo. US constitution um dan hi amah US lam um pawl nan thei sawn ding i acozah pi vek tla kha khati vekin tuah theih mai i. Cu kannih Kawlram ah cu khavek kha um lo cu. Kannih Kawlram tla cu tusun lam ah acozah vuanṭhan pawl lakha a kai rero lam si cu. Tu ah 30,000 an kai lala cu tu ah, tuni ah. Siapa sik pan te ti, siapa sik 30,000 a pe bet lala i nang Kawlram ah vuanṭhan hi minung tam tuk an ummi si cu. Vuanṭhan hi nang ziang ka ti pei, a tan li, a tan li nga lai an um vemi si cu Kawlram ah vuanṭhan hi. Cumi vuanṭhan tan li nga kha 30,000 te kan ti, thlakhat ah 30,000 kan ti, a mal tuk kan ti nain nikhat ah 1,000 si. Sinan 30,000 kha te tahṭhimnak ah vuanṭhan tan nga um mang si, tan nga vun hmiau ni ko la. Paisa tam tuk cu khin ah a rak kai cu. Acozah hrangah ka thil ol si lo. Sinan acozah hi tu ah dothlennak kan ti, kan siatsuah rero i ramdang nih tla an khar, sipuai tuah thei lo ding, ziangkim hitin khar rero sungah amai na ṭuan ding, a na ṭuantu pawl lakha a ṭhan rero thei thotho cu. A tawk ve re ka ti au. Vuanṭhan ka si nawn lo i. A vuanṭhan pawl ka daw em si tu ah. Cu si, a Kawlram riangri nih tu ah vuanṭhan pawl hmanh lakha an ṭhan rero i. Culai lakah leitlun i ram ṭha bik kan timi cu US ram ah cun vuanṭhan pawl na ṭuan cawl ding acozah pi rori Yandaya lepat thei lo tu ah an vun shutdown ti vun kan vun theih cun ai ze ziangtin si, ziang an cang. Hi vek tete tiah kan buai tuk ko lo maw hi? Kannih vek ziang thei lo hrangah cun maw? Thil umnak ziang thei lo hrangah cun ziang cin si mi hi ti kha si cu. Leibak le an nei tam tuk acozah nih US leibak hi trillion in tan pawng tung se chauh tan a si cu an nei. Trillion 1, trillion 2 ti i siar in tan pawng tung se chauh tan trillion acozah nih leibak a nei cu. Cumi kha kan nungah Pu Trump te pawl, tu Elon Musk te pawl in tu tum tal ah hin trillion 4 hrawng, tung se 2 trillion tiang tal kan ṭhum thei ding. Cu lo cun rampi hi divual i a khan a ṭul, Elon Musk pawl khan ti rero cu maw? Hi rampi hitin leibak a tam tuk le cu a rei tikah cun divual i a khan ding so kha rampi hi. Rampi tla kha divual i a khan thei ti si cu. Khavek hrawng tla kha rak si cu. Cu kannih cu Kawlram cu ACC kan si cu, kannih cu Kawlram ah. Tu ah zohman a rawl lo in thi kan um lo. Kawlram ah fang, nga, khin ah bial sungah kan feh si le nga kan siau le cu ei cawk lo. Kan hmu men cu, nai peng sungah. Kei tla cu khin ah hmuan pakhat ka nei khin ah, Hleku lam ah. Ka hmuan kiangah inn tumpi a um cu, inn khi tilipi pan de, tili khi kau zet. A neitu cu khin ah ci zua pawl i ta a si, zua paihmi si. Hrampi lawnglawng khat pan te. Sinah phura kha khatawk ah, tidai a li, nga tam tuk cu khatin feh i nga siau i, tihang cu ngah men si cu Kawlram cu ziang tuk kan nuam. Cu tu ah cozah nih le lakha ṭhan rero, fang man le ol tuk. Chimpawng le ei cawk lo kan nei. Ngapi ngachoh le a tol le seng in um. Cumi lai lakah a US ram cu ziangtin lakha ṭhan lamlam cu sim lo, acozah hnaṭuan pawl hman tu ah an suak ding si cu. An suakter ding ti si cu. A mak tak so kho maw? Cu si ruangah, kan thu kan khup ding i. Tusun lamah Kawl ralkap in Kyaukme khua Palawng pawl kut sung ihsin an la sal. A rei hlanah Kyaukme kha tansin a tuah ding i, Kyaukme khuami raltlan pawl an tlung thei sal ding, tlawng kha an phuan ding, me kha an thla thei ding. Cule a rei hlanah an so ding i a sak i Tibaw kha an la ding. Cule khi lam i, Mukuk, Mumik kan ti pei kha pawl kha an van la ding. Cu si i, himi pawl hi an um sal a ṭul i, ziangahtile Kawlram i sumdawng ceuh taṭhi ceuh, ceuh me cetana kungte pawl i umnak khua pawl a si. Lasu ti vek ceuh me, Mukuh Mumik ti vek hi takeh taṭhi pawl i umnak si cu. Si tu ah khan a siat ṭheh tikah khan tampi rammi hrangah a ṭhih khai pan te ti. Ziang a ṭhih khai ti kan ti a si le cu, keimah ka theih ban tawk te pakhat rel si na. Tu ah Rangoon i Pathian biakkhawmnak hminthang zet, Hallelujah Worship Center kan ti, Pastor Sangpi biakinn ti vek pawl, cule Siamah Suzana mi nih biakinn ti vek pawl kha tu ah an ṭhawn thlang cu, Bangkok an ṭhawn thlang cu. Sangpi hi Bangkok ah a tu cheh kan ti ding maw? Hitawk ah khan, khitawk lam i ceuh me Mukuk Lasu lam i amah support ṭheutu ceuh kungte pawl kha an um thei nawn lo tikah, hitawk i zum hmang ah kan te ti, hitawk i a innsan man pawl kha pe thei nawn lo, le pe thei nawn lo. Cutikah Bangkok ah a ṭhawn kan ti pei. Hitawk cu a zate cu a tan reprep lo. Sinain Bangkok ah a hrek a va ṭhawn zo. Cuvek thotho Siamah Zuzana min, hitawk i Myo Ukala pa i minthang zet kha maw, biaknak kha Chiang Mai an ṭhawn si tu. Anih tla cumi thotho si. Khi lam ihsin amah support ṭheutu takeh ceuh taṭhi pawl kha an um nawn lo tikah, Kachin taṭhi pawl, cule Shan taṭhi pawl kha an um nawn lo tikah, in sang thei nawn lo, le pat thei lo, zarhpi ni ni khat an decoration le an khi an biakinn kung ceh si kha an khan thei nawn lo. Cutikah Chiang Mai ah an sungte rori an ṭhawn si. Tunaite ah. Cu si tikah Kawlram ah tla cun kan ti a si ahcun himi te pahnih hi Rangoon ah cun khimi mino hip bik biakinn an si cu. A cumi rori man khatin Bangkok lamah an ṭhawn supso tikah Mukuk ceuh me ti vek, Lasu ti vek kha a ṭha sal a ṭul. Cumi a ṭha sal le pungman an le pat thei sal a si le, khaitawk ihsin Christian taṭhi pawl khan a hlu khan tapi an pek thei cu ti kha an le pat sal dingmi kha si. Curuangah himi Mukuk ti vek, Lasu ceuh me ti vek hi ṭhate pungman i a um thei sal kha a ṭul. Curuangah a rei hlan ahcun an um thei ko ding ti kha cu zum a si. Cun khinah Karen ram a si le cu tuah Lekeko kha a cozah nih a nam rero i, a rei hlan ah Lekeko kha an la thei ding. Cule Kaya ram kha an ṭheh fai tluk a si thlang Kaya kha. Cule cumi pawl, cule mi Shan Myo Kaya, cule Karen, khimi thlanglam, Myawaddy thlanglam i tu Lekeko ti vek pawl kha an ṭheh a si ahcun khinah Zakhai an lut ding, Zakhai an ṭheh cun khinah Chin ram ah an sauh ding kha ti khan sisi kha feh rero ding kha si. Khami kha kan ram umdan a hmaikum sung kan ti pei cu hmaikum 2026 sung i kan hmuh dingmi thil cu si. Cucu ram sung umdan cu si cun, Zuikawpuai hrangah kan timtuah rero si zo cio kha. Cumi kha mipi kha Zuikawpuai parah hin thinlung kha ziangtin si maw? Dodal tuk hlah uh. Ziangahtile democracy kan duh ahcun Zuikawpuai kha cu a um dingmi si. Zuikawpuai kha a um a si le cu democracy ziang a va si khalah khi ve civil a cozah te a ding sal ding i tuhnak cu kan nuam ding. Tuhnakin kan him ding. Tuhnakin kan sipuai tla a ṭha ding. Ramdangmi pawl tla sangka in on sal ding. US rori man tla, Zuikawpuai kan ṭheh ahcun visa in kharmi, travel ban tla kha in ong sal theimi si. Curuangah himi Zuikawpuai hi tam zet Kawlram hrangah ṭhathnemnak a pek ding ruangah Zuikawpuai kha tha kan pek pei uh ti tla kha ka lo sawm duh hai. Khi ralkap pawl i tuah ruangah a fair lo ding e ti lam kha cu, kha kha cu khuitawk hmanah a fair mi um lo. Leitlun ah khui khui va feh uh dah. Free and fair taktak hi zohman a um thei lo. Cumi cu si ko. Cumi kha theihthiam mai ding. Curuangah cucu tuzan i kan relkhawm thei cu si i, ziang kha lo le, My World My Dream channel tha in pek ruangah nan hnenah lungawinak tampi ka nei i, ka ṭongkam mawi lomi nan duh zawng a si lomi ka ṭong sual um seh in rak ngaithiam uhla, cun My World My Dream kha subscribe in pek hrih uhla, like and share in pek hrih uhla timi kha lo sawm phah in lungawi Pu Thawng ka si.